Is é an t-Earrach an town was fearlam sa bhliain. Bí mar bís faoi. Dúsín an nádor, tréistí a bheith na cola den híomhre, agus bíon na léitheanta a dul an nád. Curann sé mo chrí ag dewsa nuair a eicem an cránúil ag bláthú den chéad uair. Agus dar nóí, as na bláhanna sin a ásans na húil níos dearnaíonn san bhliain. Is even lom na héin a chlistáil agus iad ag canna is ag ceol arís tréis ciúnas an dhimhre. Agus iad ag getalt agus ag glúiseacht ó ghordín go ghordín ag cuirtú bia agus deach. Agus is bralum na héin a eicáil agus iad gnóthach ag tógáil nead. As cipíní, as duilóga agus as fearr. Bíonn roinnt in na neadach sin ag gro copán. Bíonn roinnt in na neadacha sin ag guas nó a bell sa chrán. Agus bíonn roinnt in na neadacha sin ordán an talamh. Agus dar nóí, is na neadacha sin a bhearns na himhacha, a bhearn siad na himhacha. Cuid in na himhacha sin beag bídach, gosúla éfacha an drólín, cuid in na himhacha sin mórmíaltach, gosúla éfacha an fhréachán. Agus as na himhacha sin a hagant an chéad glún eilech an batha agus rothí móra an síl ag casa.